Fredrik Juhl, assisterande tränare i norska landslaget J18. Förlust i sandet mot IK Västerås med 3-4. Hur ser du matchen? Nej, som motsättning till gårdagen som vi förde vi inte producerade några chanser i det hela, så syns jag vi har gjort en bra omställning där. Vi har 41 skott totalt. Första perioden var det vi ligger på. Vi ligger på en 13 avslut på mål och 6 av dem i slottet. Det är det vi söker, men vi är liksom lite veike i forhold til det å ha folk inn på mål, svinge litt vekk i stedet for å fullføre hver situasjon. Det ligger jo flere pukker løse der. Sånn. I andre perioden så er det også, synes jeg, vi gjør en veldig god periode. Vi har 18 skudd mot dem sine 7, som er betydelig. Der også sørger vi oss for å ha trafikk på nå. Men igjen så er det også, har vi 10 skudd i slottet, som vi er fornøyde med. Men igjen så er vi litt småverk inn framfor nå. Sånn. I tredje perioden så prøver vi også å bygge videre på det vi har hatt i første og andre, men lykkes ikke i form av at vi bruker 10-12 minutter på første avslutt på mål. Men vi er jo litt sånn uskarpe i egen zone. Vi blir stående, så det gjelder gjennom hele matchen. Vi blir stående mye stille, halvdistanse. Delegerer ikke noe ansvar, og kommunikasjonen er jo ikke god nok. Hva tror du det beror på om man jämför med matchen igår, där ni verkligen var på tårna? Det small i stort sett varenda målkamp. Och så agerar ni sådär, så blir det den här matchbilden idag. Var det att de var övertända igår, eller? Nej, det är vanskelig å si. Disse gruppene her, sånn det er jo mange faktorer som spiller inn, og i går så var det jo veldig mange som debuterte på landslaget. Vi har jo fått en hel del nye spillere, og mange som ville vise frem og sånne ting. Så, men nei, jeg synes i og for seg sånn, i dag det var egentlig mye bra i duell- og nærkampspill, men det var alt for mye variasjoner da, i forhold til hva vi leverte. Det bølget gjennom hele kampen. Særlig egen zone synes vi var litt skuffende. I morgon möter ni Frölunda. Vilken sorts Norge kommer vi att se då? Nej, då hoppas vi att vi vill se ett lag som fortsätter att bygga vidare på särskilt det vi visste offensivt i andra perioden. Vi var ju ganska förnöjda med det vi visste i PP idag. Vi lot pucken gå hela tiden, fick en del avslut. Och så hoppas jag att vi blir betydligt mer bestämt i egen zone. Ankomsten, att vi är flinkare att tälla upp och finna vår man. Samt på den kommunikative biten att vi delegerer mer ansvar till varandra. Och att vi får raskere omställningar och är mycket tuffare runt offensivt mål särskilt, men också eget mål. Kanon. Tack så mycket och lycka till imorgon. Jo, tack för det.